Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Oz, quella quarta dumengia da Pascas, regorda las lecziuns biblicas, specialmein igl evangeli tenor sogn Gion, al maletg pussont da Jesus Cristus sco il bien pastur. Quel evangeli capetel 10 verses 27 tocca 30 ei la fin da siu discuors. Ina fina, mo tuttina ferma declaronza da sia reelecziun cun quels che creien en el. Mo sco savein nus, vevan ses auditurs da gliez temps quels gedius breigias da capir, tgei ch'el leva dir. Lu lur cors fuvan daventai dirs viers sias pretensiuns. En quei context da renviament plaida Jesus quels plaids d'ina profunda segirtad digl evangeli da questa dumengia. Malgrad la nuncardientscha dil pievel retila Jesus buc anavos sia empermischun, mobein el suttalingescha absoluta segirtad dalla veta perpetna per quels che s'auden propi tier el. Lu tenor quel raquent digl evangeli dad oz, Jesus il bien pastur punctuescha ina reelecziun vicenteivla fundada sin sis puncts sco suonda. L'emprem: Udir sia vusch, vul dir esser promts da metter nos agens meinis dalla vart e da tedlar sin Jesus en cardientscha. Il secund ei enconoscher el. Jesus enconoscha mintgin da nus fetg exact, ch'ha quitau da nies beinesser corporal e spirtal, ussa ed ella perpetnadad. Il tierz ei suentar el. Quei ei la dretga risposta cu nus udin sia vusch. Igl ei ina obligaziun da suandar sia via e da viver suenter sia ductrina. Il quart ei regalar veta perpetna. Il center dall'empermischun da Jesus ei d'haver part dalla veta da Diu sez, ina veta che la mort sa buc gudignar. Tschunavel ei schurmetg nundestriubel. Quella ferma declaronza da Jesus, negin vegn a strappar ellas or da maun a mi, negin sa strappar ellas or da maun a miu Bab, dat a nus confiert e segirtad. Nus vegnin teni fermamein buc mo dil Fegl Jesus, mobein era dil Bab sez. Sisavel ei l'unitad cul il Bab. Ils davos plaids, eu ed il Bab essen uni, ei il fundament ultimativ per quella segirtad. La forza da Jesus da regalar e schurmegiar veta perpetna deriva da sia unitad nunseparabla cun siu Bab celestial. Aschia, ils plaids da Jesus Eu sun il bien pastur fineschan pia cun quella ferma segirtad che dat a nus gronda consolaziun. Mira, mintgaton entupai nus era carstgauns ch'ein aunc suenter biars onns buc habels da supportar ni surmontar certas sperditas ella veta ni la mort d'auters. Ei sa esser in grond agid da meditar sur da quella part digl evangeli dad oz e da sespruar da viver tenor ella. Lu sche nus festivein oz quel profund regal dalla maternitad cun la dumengia dellas mummas, il di dellas mummas, patratga nies cor naturalmein naturalmein vid la carezia materna che nutrescha, che diregia e che schurmegia. Lein patratgar vid igl esser d'in cor d'ina mumma. Ina mumma ha in'ureglia aviarta pils basegns da ses affons. Beinsavens encorscha ella quels avon quels che vegnan insumma exprimi. Ella dat ferm sustegn en grev temps, festivescha mintga pass dalla veta cun gronda legria ed ha in profund desideri ch'ei va bein cun ses cars e ch'els prospereschien. La carezia d'ina mumma semuossa entras in fin sentiment, sensori, affecziun ed ina premura nunstunglanteivla da promover carschientscha e migliurament. En quest temps unic, dis unic, cu havein nus in niev papa, papa Leo XIV, sco il niev pastur per nossa baselgia mundiala, porscha quel maletg dil chor matern in clar objectiv per observar ils basegns pastorals ed ils interess da nies temps. Sco ina mumma che promova il crescher sto era la baselgia cun siu niev papa crear in ambient nua che la cardientscha sa seprofundar, nua ch'ins astga tschentar damondas senza tema e nua il singul vegn encuraschaus da scuvierer ses talents unics e da contribuir il siu pil reginavel da Diu. Quei pretenda in agir pastoral precaut e tuttina decisiv che promova la madirezia spirtala ed el medem mument che porscha consolaziun ed agid en in mument malruasseivel. Sche nus engraziain oz a Diu pil regal dalla maternitad, vulein nus era approfundar l'enconuschientscha per Jesus, nies bien pastur, che dat la segirtad finala dalla veta perpetna. Gest sco quei che la carezia d'ina mumma ei ina ferma forza en nossa veta terrestra, munta era la carezia da Jesus, il bien pastur, in arca per nossa speronza dalla veta perpetna. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala jamna vinavon ed oz ina biala dumengia, in bi di da mumma. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.